Yang menggugurkan MoU na pemimpin baru, lôn peugah. Ka lôn peugah bunoe. Yang menggugurkan MoU, lagèe wali geugugur, Hana lôn bantah. Di awai bunoe ka lheueh lôn peugah bunoe, masalah kepemimpinan ataupun struktur negara ataupun kabinet, nyan ka beutôi. Hana dawa di sinan. Jadi, nyang bunoe agak terjadi gesekan, maka jih lôn peugah bunoe, dua boh fase penyerahan Aceh ke dalam NKRI, nyan dua boh fase cacat hukum. Nyang keuphon nyang dilakukan oleh Daud Beureueh pat cacat hukum. Pada saat Daud Beureueh menyerahkan Aceh ke dalam NKRI, Daud Beureueh bukan seorang raja. Dan Daud Beureueh bukan seorang gubernur Aceh. Jadi, yang bersangkutan, beliau tidak berhak menyerahkan Aceh kepada NKRI. Nyan saboh. Kemudian terulang kembali di fase 2005. Terulang kembali nyan di fase 2005 yang dilakukan oleh Malik Mahmud, wali nanggroe. Catat beuh, wali nanggroe, bukan wali negara. Nyan pih cacat hukum. Karena pakon? Pada saat proses penyerahan Aceh bergabung dengan NKRI, nyan tidak pernah dilakukan referendum. Hak rakyat menyuarakan apakah ingin bergabung atau tidak, nyan hana. Maka jih lôn peugah cacat hukum, Pak Pres. Oke, lanjut. Setuju, pandangan droe nyan setuju. Tapi kan realita jih secara de facto dan de jure, Aceh uroe nyoe berada dalam NKRI berdasarkan MoU Helsinki dan hana lé perlawanan. Nyan secara de jure dan de facto yang terjadi. Nyan ka sabe-sabe, ya. Assalamualaikum, Teungku Dai. Nyan ka sabe-sabe konteks nyan, Teungku Misri Presiden Syeki. Secara de facto, secara apa kheun, kemauan droe lôn kutuho, secara sub judice dalam psikologi kejiwaan droe watèe kubaca dan kuantek kan, lôn kutuho tujuan droe. Dan peureulèe tujuan droe. Syeki lagèe ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan droe nyoe, MoU nyan. Bela, bela Teungku Hasbi, bela Teungku Hasbi. Ka Teungku Jalaluddin, silakan, silakan Teungku Jalaluddin. Teuputoh surah ni. Lôn kupah jaringan lé, lôn kupah jaringan lé. Raya huta hukum nyoe, oh, Teungku Syeki. Hanjeuet nyoe bahwa uroe nyoe, nyoe mantap peugah tanyoe kan, uroe nyoe, oh, ingin tadeklarasikan bahwa uroe nyoe kepentingan nasional Aceh uroe nyoe peue. Ha, meunyoe hana peureulèe kepentingan nasional berarti tujuan droe ka tatuho meunoe berarti peureulèe peugah deklarasi uroe strategi beubeureutoh prang lom di Aceh, tuntut kembali nyang hak, peukheun nyang keinginan ureueng Aceh nyang ka lheueh maté, ya, ureueng Aceh. Nyan uroe nyan pemikiran nyan tanyoe hana ikheun lam peukheun, hana epidemiologi kheun Teungku Syeki. Nyoe kon peubuet droe. Karena kamoe kan sebagai ureueng sarjana hukum nyoe meukaji lé. Meukaji kan, cara pembicaraan droe di manakah yang asumsi-asumsi yang keluar daripada peukara realitanya apakah dan fakta. Oke, peukara pembunuhan di Aceh dom nyan sebenarnya fakta realita nyan dikheun saboh konkret dikheun. Tapi uroe nyoe kan meunyoe berbicara tentang mahkamah internasional tentang terkait Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe kan pihak tatamong sejarah, kon untuk tapeugah deklarasi untuk tamuprang kon lagèe meunan, Teungku Syeki. Oke, final lagèe ureueng peugah uroe nyoe. Masa wali awai takheun, di luwa nanggroe hana peubuet sapeue dan hana dideklarasi, hana tuntut lé di mahkamah PBB. Dan saboh teuk pernyataan Teungku Justin geunoe bahwa pernyataan yang dikeluarkan oleh Daud Beureueh ngon wali, ngon Peuti Malik Mahmud nyoe merupakan cacat hukum. Ya, kamoe na tasimak meunoe. Jadi talop dalil jih, dalil yang mana yang mencacatkan atas dasar hukum? Kamoe na cara tabaca jih. Jadi nyoe bèk tavonis bahwa uroe nyoe, nyoe kan nyoe solusi jadi. Kan solusi, ya, bèk bikin lôn kuat vonis droe, kuat pojokkan droe kan. Artinya nyoe takaji kembali di mana titik kesalahan itu. Ya, jadi bèk takoh lé MoU nyan kan ata lempap nyan meunurot peugah bahasa Aceh, bahasa kasar. MoU nyan Beleh, nyang hana mangat peugah haba. Hana mangat. Ampôn peugah haba, Bang. Oh, lôn pike bunoe droe neutanyong bak lôn, cacat hukum jih dipat. Akan lôn jaweueb. Beleh, nyan hana habéh, hana habéh. Enteuk neupeugah haba, nyoe beudialog kan beuprofesional nyoe. Jadi, MoU nyan ka talempap nyan. Ha, inoe ka meuseu lôn kudong ikeue peumimpin Syeki meuseu droe. Na anggaran meuseu 350 miliar. Budé kukirém Aceh kupeugah deklarasi lom MoU bateue tuam tum tuam tum demi ba lom. Bisa jadi MoU nyan. Di dalam kategori hukum MoU nyan nyang na dong lam perdamaian cuma mantan presiden, bukan, Finlandia, Martti Ahtisaari Teungku Dai. Kan kalon? Hana melibatkan bahwa 130 negara luar Eropa NATO bahwa apabila ureuëng Gerakan Aceh Merdeka nyoe melanggar daripada aturan MoU akan kupeukheun, kuinflasi juara. Militer Aceh supaya pakon ureuëng tu bagi isu. Bang Jalaluddin, neuci neu kan, neumita jaringan bak paih jaringan dong. Neugeusé bacut, neugeusé bacut. Beutôi, Teungku Dai, nyoe kan memang jaringan kureueng göt. Nyang lagèe lôn peugah meunoe, Teungku Dai. Jadi kan, beutôi, beutôi. Jadi lagèe lôn peugah meunoe, bagi kan nyoe tapeugah berbicara tentang faktanya, pih takalon lé. Takaji kembali deunyoe kan dalil-dalilnya di mana yang menentang dengan hukum supaya pakon Aceh nyoe jitaba deh untuk direformasi diplomat deh luar nanggroe. Jadi bèk melanggar dengan hukum, tamita dalil jih supaya pakon mangat jitamong diplomat. Ya, jadi kan nyoe takalon ureuëng mana, ureuëng nyang cara intelektual yang bisa melobi tentang peue, tentang pencerahan, tentang pakon diplomat. Ya, meunan bak lôn kan, MoU nyan kan rancangan lempap putih Jusuf Kalla nyan kan. Nyan hana payah tapike. Singoh berarti jeuet tapeuputôh udeb lom. Kan nyan perdamaian kan? Ha. Nyan lagèe lôn peugah meunan. Berarti nyoe hana peukabeh bahwa lé Teungku Dai hana lôn peukabeh dan hana lôn Ya, Bang Preh, ha. Nyan göt, ha. Nyan göt bantahan Teungku Jalaluddin, ha. Bang Preh. Hai, saban ata lôn peugah nyang peugah kan. Nyang peureulèe peugugur lom, nyang peubeureutoh perang lom. Geujaweueb keudroe, tanyong keudroe, peugah keudroe. Kan lôn peugah nyang bunoe kon. Jadi masalah nyan perdamaian limpap hana limpap jih, yang penting ka meuhasé jih uroe nyoe dihentikan perang. Dihentikan perang, koh beudé bubarkan tentara. Nyan gob adalah secara politik lheueh keu gob. Ha, secara kompetisi, tanyoe talu KO, bèk tapeugah nyan cara dipeugöt pertandingan bak lapangan hana göt. Yang penting hasil jih nyang dicok, bahwa tanyoe ka talu. Ha, meunyoe memang masalah nyan, peue keu kajian hukum, logika hukum, hukum baku kan. Nyan teuk na tempat pengadilan. Geutanyoe nyang jitamaén kan logika hukum, karena gohlom tatamong lam pengadilan. Jadi nyang lôn peugah bunoe kon bahwa MoU Helsinki nyan peue keu bak jalan raya iteken, uroe nyoe ka berhasil dari perlawanan mereka, uroe nyoe hana lé lawan mereka, ka tamong lam NKRI. Nyan logika hukum kheun. Nyan logika hukum nyan lagèe nyan ka terjadi, ka berjalan. Maka peugah Teungku Jamaluddin kon beutôi lagèe lôn peugah. Nyan jeuet tapeugugur inoe, na prang inoe, inoe gugur. Nyan kon memang nyoe lagèe nyan jih. Jih nyuphom jih, catatan baru jih memang tapeurusak MoU Helsinki nyang beugugur dengan perlawanan baru. Nyan kon ka lôn peugah meuulang-ulang indan. Hana salah nyang Teungku Jalaluddin peugah. Nyang lôn peugah lagèe nyan cit. Mungkin meunan Teungku Indan. Ya. Kiban Teungku Jala na nyoe lagèe nyan Teungku Jala. Ya, kiban jadi bukan ni. Meunoe Teungku Jala kan. Tiga, jaringan di Teungku Jala geurumpah na, nyoe peugah baru laén ya, na. Oke, oke, oke. Jadi nyang lôn peugah meunoe kan peukara MoU nyan jeuet tabateue nyang peugah nyan kan. Nah. Jadi, lôn sedikit tertarik dengan statement Syeki yang selalu gobnyan menggugurkan segala sesuatu dengan cara geupeuudeb prang. Arti jih perang lebih dikedepankan menurut Teungku Syeki daripada perjuangan diplomatik. Nyang meunan Teungku Syeki? Salah saboh yang dilakukan dengan udép perang untuk meunan. Jih beuna perlawanan baru. Lagèe lôn peucontoh watèe Daud Beureueh. Sini peugah padum persen. Okey. Perang nyoe padum persen? Deungoe lé, deungoe lé. Untuk bisa menggugurkan MOU Helsinki nyan beuna perlawanan baru. Perlawanan baru dengan hadirnya pemimpin baru. Lagèe Wali geupeucontoh lahirnya pemimpin droe di saat di ITI nyan, ka Ikrar Lamteh. Maka yang berlaku watèe sigohlom na gerakan Wali, yang berlaku adalah hukum Ikrar Lamteh yang istimewa. Tapi begitu beudôh Wali gugur data Ikrar Lamteh, berjalan perjuangan Aceh Merdeka keulai. Lheueh nyan uroe nyoe 2005, tamong lom lam NKRI dalam bentuk MOU. Bunoe peue keu diteken sambil plueng-plueng, tapi hasil jih ka menghentikan perang, ka menghentikan ideologi perjuangan merdeka secara absolut. Katanya ka na surat tertulis nyang kheun MOU, bahwa ka bersedia dalam NKRI lom. Ha, jadi untuk menggugurkannya, ya beuna penggerakan baru. Teuntèe penggerakan baru kalau lôn peugah na lhèe boh instrumen bunoe. Perang atau bentuk pemimpin pengasingan, persiapan kemerdekaan lengkap dengan lagèe saboh negara, nyang ka tatunjukkan berarti na perlawanan baru untuk tapeugugur MOU Helsinki dengan pidato-pidato, dengan narasi-narasi pernyataan, ya kan, yang itu akan disampaikan oleh presiden penggantoe jih. Yang kedua, na perlawanan rakyat. Rakyat menolak kan terhadap MOU Helsinki dengan hadirnya peue 1 juta, peue 20 ribèe, peue 50 ribèe. Yang penting awaknyan beuteugangu MOU nyan bèk lé dijalankan. Semoga di Indonesia pun dianggap hana lé kuat MOU Helsinki nyan, nyan gugur. Yang keulhèe beuna diplomat kan, beuna diplomat. Saban lagèe soe jilom. Beuna diplomat yang tangguh menyampaikan dalam bentuk surat-surat peue mantong, peue keu dikirim ke Indonesia, peue dikirim ke pemerintah Aceh, bahwa kamoe ka menolak MOU Helsinki nyan dan tampil secara publik. Nyan kemungkinan akan gugur MOU Helsinki nyan. Meunan Teungku Justice. Ya, terima kasih, Pak Pres. Okey, tanyoe saban-saban tateupeue na lhèe boh tahapan atau lhèe boh fase ataupun komponen yang harus taterapkan untuk tatueng saboh kemerdekaan nyoe, yaitu sayap diplomasi, sayap militer, dan sayap sipil, kan. Nyang lôn hana habéh pike dari bunoe kon tapeugah haba, droen selalu neupeugah perlawanan dalam sisi peperangan. Okey, hana masalah, hana blem. Arti jih padum persen perlawanan dalam sisi perang dan padum persen perlawanan dalam sisi diplomat atau negosiator. Silakan, Teungku Syeki. Teungku Justice, nyan kan meuulang lom mata bunoe. Yang penting yang tahadirkan ilèe kan pemimpin. Untuk yang mengatur strategi perang atau tidak. Peureulèe, persentase nyan peureulèe, karena nyoe meunoe, persentase jih kan menurut kekuatan geutanyoe, Teungku Justice. Kekuatan miseue meunyoe geutanyoe ka na peluncur-peluncur nyang kirim dari Rusia, ka leubeh kong lom. Tapi simbol perlawanan yang penting beuna ilèe. Miseue na deklarasi ulang jih. Kamoe ateueh nama bansa Aceh, atau lagèe Wali, lôn sebagai Presiden Negara Aceh menyatakan sikap kamoe saboh bansa nyang hana meusangkut huköm ngon huköm bansa laén. Kamoe bansa Aceh hana meusangkut politik deungon politik bansa laén. Ha, nyan ata masa Wali nyan. Tapi dinoe tapeugah lom nyoe, hana lé meusangkut huköm deungon huköm MOU Helsinki nyan. Hana lé meusangkut huköm deungon ureuëng-ureuëng nyang cok perdamaian nyan. Nyan jeuet tasampaikan, nyan kon lom na nota-nota nyan. Ha, jadi baru kemudian na aksi kheun. Na aksi setelah tapeugöt deklarasi nyan na aksi. Beu keu tamuprang siat dua at, beu lheueh na gerakan rakyat lagèe sira, nyan ka gugur deungon sendiri. Atau Indonesia keudroe dipeugugur. Bisa saja gugur. Ha, jadi lôn kira meunan Teungku Justice. Boleh, tijok ke Teungku Hasbi lé. Assalamualaikum, terima kasih Teungku host. Luar biasa. Neubi watèe mubacut keu lôn beuh. Lôn lakèe frô bak droeneuh. Masalah Syeki, ya, kai lôn sering lôn tamong dalam room Syeki. Ya, Teungku Syeki bèk beungèh-beungèh beuh. Cuma lôn komen, ya kah saboh, peunaroh komen, ya, pakriban. Mungkin na nyang lôn turi lôn, Ilôn nyoe dari gampông Aceh, berketurunan Aceh. Kon berketurunan, memang ureuëng Aceh, tapi kan kebetulan lahé di Yan Kedah, Nyamban. Jadi menurut lôn deungoe awai-awai daripada Teungku Syeki peugah haba, ya kan? Bagi lôn meunoe, lagée geukheun oleh seorang ulama Abu Hamka, hakikat udeb nyoe kon nafas turun naik, tapi pendirian, pendirian yang tetap. Ha, bék sigoe, ilôn bahasa gampông lôn peugah haba, lôn lakée meu'ah beuh. Sigoe manok, sigoe iték, sigoe kaméng, sigoe leumo, harus na saboh prinsip. Ya, ban. Cuma yang kedua bagi Teungku Syeki nyang geupeugah pendekatan. Meunyoe ureuëng ék dalam rum gobnyan, meunyoe hana sesuai ngon selera nyan, geutendang u luwa gobnyan. Ya, teuntée, ya, kadang-kadang ureuëng ék dalam rum, ya, macam-macam pendapat. Ya kan, kadang-kadang ureuëng gampông, ureuëng seumangat, ya kan, hana saban lagée rum-rum nyoe. Nyan masalah. Ilôn sering sabe lôn deungoe. Gobnyan masalah perjuangan Hasan Tiro nyoe nyang ka gagal. MoU Helsinki nyoe ka gagal. Ya kan? Untuk pengetahuan, ilôn treb that udeb ka. Ya. Umu lôn jinoe peuna roh 68 thon ka. Ya kan? Lôn teupeue pakiban perjuangan-perjuangan Hasan Tiro jameun lôn teupeue. Bahkan gobnyan sering hinoe jameun, ya kan? Pakiban hubungan gobnyan u Libya mandum. Jadi, ata nyan masalah MoU Helsinki nyan peuna roh tapike keumbali, tapike keumbali. Meunyoe lagée peuna roh presiden keulhée peugah, nyoe taboh peugét saboh peugerakan, peugét peugerakan lom. Ha? Akhé tapeugah peugerakan barangkapeue pih peugerakan oleh, walaupun Nazar Sira jameun nyan, itumpok teuh. Saboh provinsi jikirém teuntra, saboh batalion, saboh kecamatan ataupun saboh daerah. Ya kan? Jadi nyan, jadi meunyoe cara lagée gobnyan, meunyoe geubuka dalam rum lagée Syeki, nyan sidroe geupeugah haba. Tanyoe harus sikap terbuka. Cara meulayan ureuëng carông, cara tapeugah haba ngon ureuëng bangai, ya, harus menyesuaikan diri. Nyan ban, meunyoe lagée nyan droeneuh jeuet keu pemimpin presiden keulhée nyan, hai teurimong lé rakyat nyoe lagée nyan droeneuh Syeki, ya. Hai teurimong lé rakyat meunyoe cara droeneuh. Watée pilkada laén neupeugah haba, sigoe neusokong nyoe, lôn ikuti droeneuh. Ha, ka? Nyan tinggai sidroe neuh. Cuma tanyoe bersyukur peue nyang ipeugét di luwa nanggroe mandum nyan pendekatan. Pendekatan secara internasional, nyang menurut hukum internasional. Indonesia peuna roh hana melalui referendum, cuma di Daud Beureueh geujok droe keu bak Soekarno melalui perundingan. Meunan cit MoU Helsinki nyang ban. Nyoe leubeh contoh. Malaysia merdeka daripada Inggris thon 1957. Ya kan? Na lhée boh nanggroe teuk nyang gohlom itamong dalam persekutuan Malaysia. Seperti Brunei, seperti Sabah, Sarawak, ya kan? Tunku Abdul Rahman mengajak Sabah, Sarawak untuk tamong dalam persekutuan, ya kan? Nyan watée thon 1953 ka geutawarkan, ya kan? Supaya bergabung dengan Malaysia persekutuan, ya kan? Di Sabah, di Sarawak nyan mereka terpaksa masuk dalam persekutuan disebabkan tekanan yang sangat kuat. Nyan sejarah. Oke, maaf, apa? Sejarah mungkin lari daripada peue nyang droeneuh bincangkan. Tapi nyoe adalah sebagai contoh, ya kan? Paksa masuk dalam Malaysia karena tekanan komunis. Daripada icok di komunis, gét icok di ureuëng Islam Sabah Sarawak. Kemudian Tengku Abdul Rahman bersama British mengajak Brunei. Watée nyan Sultan Brunei, Jadi watée Sultan Brunei, ayah kepada Sultan Begawan, Sultan Saifuddin watée nyan, Teungku Abdurrahman mengajar Sultan Saifuddin untuk masuk dalam Malaysia. Watée nyan Brunei mantong dijajah oleh Inggris, dalam jaroe Inggris. Kheun Sultan Saifuddin, jeuet, tapi neupeugét saboh perjanjian MOU. Nyan ban. Teungku Abdurrahman meupeugét saboh MOU, geujok bak Sultan Brunei, Umar Saifuddin. Ban geubaca, bakalan brat seublah. 30 persen hasil minyak untuk Brunei, 70 persen untuk persekutuan Kuala Lumpur, Malaysia. Hana setuju. Daripada saya bersetuju ngon cara nyoe, lebih baik lôn tetap bersama Inggris. Ha? Hana payah merdeka, bah ngon Inggris mantong Brunei. Jadi Soekarno ketika itu tidak tinggal diam karena cita-cita Soekarno dia mau ambil Kalimantan Utara pada keseluruhannya, maka terjadi konfrontasi. Maka Soekarno melatih, membentuk satu pemberontakan di Brunei yang dikatakan Azhari. Ha, begitu terusnya. Sehingga Azhari, apa namanya, gagal sampai Azhari plueng u Jakarta. Nyan contoh. Jadi, soe bijak antara Daud Beureueh dengan Sultan Brunei watée nyan? Lôn kira leubeh bijak Sultan Saifuddin dibandingkan dengan, apa namanya, Daud Beureueh. Kembalikan kepada masalah perjuangan Aceh. Jinoe tausahakan beugandeng jaroe, beusaboh ulée, peue nyang na jinoe, taperjuangkan di luwa nanggroe. Jeuet tapeugah, uleue beumaté, ranteng bék patah. Nyan peundapat lôn sebagai ureuëng tuha. Ya, nyan meunurot Syeki. Ilôn silakan, Syeki nak geuteunak lôn segala macam, silakan, hana masalah. Bagi lôn cara gobnyan geupike adalah bék pelan-pelan Syeki. Hakikat hidup itu bukan nafas turun naik, pendirian yang tetap. Ho. Sabe neupeugah droeneuh, Asan Tiro ka gagal, MOU Helsinki nyan ka gagal, mandum ka gagal. Jadi peue? Jadi neupeudong droeneuh jeuet keu presiden keu lhée. Nyan ban, ha, kan? Neupeugah bék peugah-peugah mantong. Nyan ban, terima kasih. Terima kasih. Gak Teungku Hasbi, Pak Pres kan? Neubuka ju mic berarti. Neutanggapi ju. Hana neutanggapi nyan. Jadi, hai meunyoe phon bak Komalon peugah.